ผมกล่าวพวกเราชาวโอบอยพาราไดซ์ครับวันนี้เรามาคลิปรีแอคอาหารกันนะครับที่อยากกินผัดไทยแค่คิดอ่ะมันเหมือนมันอ่านใจได้มันเด้งขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเฮ้ยเคยได้ยินแต่พวกไอ้แพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยเราแอบคุยกันเงี้ยมันได้ยินใช่ไหมมันอ่านใจได้เลยถึงขั้นอ่านใจเลยอ่ะใช่มันมึงอ่ะกูเห็นมึงนั่งก่อนเข้ามาถ่ายเนี่ยคิดออลลี่แฟนใช่ไหมเขาโดนจับไปแล้วดิโอ้โหเอาละกูคิดเสียงดังขนาดนั้นให้พี่เดินสะดวกเถอะเป็นอะไรเอ็กเน่าอะไรอ่ะไข่เน่าส่งไปเลยพอละไม่ได้เลยเหรอช่องตัวเองไม่เป็นไรไม่บินหรอกรายการนังนะมึงเนี่ยรายการนังนะพอมันเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้จักคนเนี้ยเขาชื่อว่าจูซูไวส์แมนนะครับแล้วผมเห็นเขาเขียนว่า easy authentic ผัดไทยก็คือเหมือนกับแบบการทำผัดไทยง่ายๆที่บ้านนะครับคนติดตามเขาแบบเท่าไหร่อ่ะเกือบ5 ล้านอ่ะอันนี้คือเราไม่รู้จักเขาไงไม่รู้จักแล้วแต่ยอดวิวเขาอาจจะเป็นพวกเหมือนเชฟเอียนอะไรอย่างงี้ป่าวะของประเทศเขาอ่ะน่าจะใช่ต้องดูพร้อมกันผมยังไม่เคยดูจริงๆนะอันนี้พูดจริงผมยังไม่เคยดูเลยหล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะกี่วิว1,600,000ครับผมตอนนี้เกือบ1,700,000แล้วครับเขาออนเมื่อวันที่3 มีนาครับ2021ก็ประมาณกี่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณ6 เดือนThis is one of those things that you usually defer to a restaurant to make. But I'm telling you now, you can do it. And if you do, it might just be the very best one that you ever have in your life. เฮ้ยดูดีOkay, so today we're making pad แม่งทรมานกูอีกแล้วคืนนี้โปรดักชั่นดีมากครับมันทำให้แบบว่าอาหารมันน่ากินเลยน่ากินมากเราไม่รู้นะว่ารสชาติมันเป็นยังไงแต่ว่าเห็นแล้วมันอยากกินอ่ะโอเคดูไปThai. We're gonna make this as traditionally as we possibly can, given the location and there are certain ingredients that we can't acquire, but we're gonna do our very best to have all the proper ingredients and do it simply but authentically. It's not difficult. It really is not. It's just a matter of a little bit of proper technique, having the right ingredients. Please do not sub ingredients. It's too often that people see something and they don't think that they can find it. Just please take a couple seconds and try to find a local Asian market, go and grab this stuff because you will thank yourself for it. Now, with all that said, let's make this, shall we? Okay folks, there are a couple of ingredients in here that are extremely easy to find at local Asian grocery stores or on Amazon, so don't go complaining to me and I'll do my best to give you substitutions. First thing we need to do is make our pad thai sauce. You'll need some tamarind pulp, which looks a bit like a brick of poopy, but trust me when I say it's full of flavor. Pull off 2 ounces, place it in a small bowl and mix in half a cup of boiling water. Keep mixing until it's as smooth and rehydrated as possible, then press that through a mesh sieve or chinois and you now have tamarind juice. To that you're going to add 3 heaping tablespoons of Thai palm sugar. I like to grate mine because it dissolves easily. Followed by 2 tablespoons of fish sauce and 1 tablespoon of Thai black soy sauce. Mix all that together and that's your pad Thai jus, if you will. Dark, rich, and so darn good you'll practically hallucinate when you taste it. Next up, get half a pound of chicken breast, plop that on a board, and slice that beauty into nice 1/3-inch slices. And try to keep these even so they, guess what? Cook evenly. To the chicken, you're going to add a generous pinch of kosher salt, 1 teaspoon of ground white pepper, 2 teaspoons of cornstarch, toss all that together to coat, then add 2 teaspoons of Thai sweet soy sauce. Mix together again, only to realize that not all of your cornstarch came out and... Alright, now let's talk noodles. Y'all are always thinking too damn nasty, too nasty. You'll need about 8 ounces of dried pad Thai rice noodles. Pop those into a large bowl and cover with hot water. Make sure they're completely submerged and let them soak for 15 to 20 minutes or until the texture is al dente. Then drain the water out through a colander and your noodles are hot and ready. Now before we stir fry everything together, let me introduce you to the all-important dried shrimp. You don't skip this. Get yourself a 1/3 cup of those little men, pop them in a food processor, and process on high speed until it reaches as fine of a powder as possible. Sure, they smell a little funky, but they shan't be excluded. It's worth venturing out for Papa's special ingredients. Now we're ready to stir fry. Heat a large wok over medium-high heat, add 3 tablespoons of high-heat cooking oil, then once that's shimmering and very hot, swirl your pan to coat the edges, add your chicken in batches, stirring for about 2 to 3 minutes per side to get a beautiful golden brown chicken boob. That's cooked all the way through, no medium rare chicken, that's obvious. Then remove your chicken and set to the side. Now place
คนนั้นกินทุกอย่างใช่คือไอ้ก้อนตอนแรกมันคืออะไรก้อนไหนซอสมะขามอ๋อมันแบบฟีดมาเขาน่าจะฟีดมาแล้วเขาก็มานี่มันสูตรแบบไทยแท้เลยนะเว้ยใช่ก็เขาแท้เขาออเทนติกไงเมื่อกี้แล้วเขาที่คอมเมนต์ย้ำว่าเป็นออเทนติกลี่คือทำแบบน่ากินนะแต่ว่าพวกที่เมืองนอกอ่ะคือเขาก็จะแบบชอบกินอกไก่นี่ที่อกไก่หมักคือที่เมืองนอกถ้าอกไก่คือเขาจะบอกว่าเป็นเนื้อไก่ที่ดีคือไม่มีไขมันเลยแต่คนไทยไม่ชอบมันแห้งมันฝืดคอปัดก็คือกุ้งแห้งเอาปัดผมก็ยังไม่เข้าใจว่าก็คือพอใส่ไปมันจะเพิ่ม texture ในการเคี้ยวแบบนัวอย่างเงี้ยนะ Place your wok back onto the heat, heat up another 3 tablespoons of oil over medium-high, and once it's screaming hot, add in your ground dried shrimp. Stir fry, shaking the pan vigorously while constantly stirring, and let those cook until golden brown and toasted. They should smell beautifully fragrant in the most amazing way. Then add 2 thinly sliced shallots. Stir fry that constantly for 2 to 3 minutes or just until they begin to soften. Then add 4 cloves of garlic, which have been thinly sliced. Stir fry for yet another 2 minutes. Then you can optionally add 1.5 tablespoons of finely minced zakai, which is Thai salted daikon. Again, optional, please don't freak out on me, alright? It's optional. Stir fry for another minute or 2, then finally add your soaked and drained rice nudes. Followed by that beautiful pad thai sauce. Crank your heat to high and vigorously shake to stir fry together until all the ingredients are evenly distributed and everything is hot. Then immediately reduce your heat back down to medium-high, push all of your noodles to one side, then separately beat together 2 to 3 eggs in a bowl until completely homogenized, and pour into the empty space that you made in your wok. Let that cook for 30 seconds, then go ahead and just scramble. Once your eggs are cooked through, stir fry that all together to evenly distribute. Then add 1 cup of Chinese garlic chives, 1 cup of mung bean sprouts, and your cooked chicken. Stir fry all that together just until the garlic chives begin to wilt. About 2 more minutes. Now pull that off the heat, and look, you can serve this in bowls, but honestly, I think it looks quite nice in a wok should you serve family style. Add a generous amount of crushed toasted peanuts. That's peanuts, not peanuts. And more additional fresh mung bean sprouts. Although I don't really love mung bean sprouts that much. Just a side note, I think they're really overrated, sorry. Anyway, this looks like a beautiful, proper pad thai. Now let's see if it tastes as good as it makes my body feel when I gaze upon its sensuous beauty. เขาวู้กันดีเลยเขาอะไร ใช่ วู้เลย เมื่อกี้กูกดสั่งแป๊บ สั่งเลยเหรอรีบไงผัดไทยประตูผีมาส่งขอนแก่นเหรอ สั่งเผื่อผมด้วยนะ แล้วเขาเข้าใจใช้กระทะใช้วอล์กแบบนี้แบบ ใช่กระทะเหล็กแบบโค้งๆมาทำให้มันร้อนทั่วถึงเขย่าอย่างเงี้ยเวลาเดิมอีกแล้วดูคลิปอาหารใน5 ทุ่มทุกทีเลยต่อครับ Pad Thai! Let's go! Look at that! Look at that! I think this is a great family style way to plate. Unless you have anyone that's allergic to peanuts, then you can't do this. Oh, peanuts, ow! Just a little not gonna hurt me. No! Ah! Gonna get a plate. This is a family style plate up, so obviously you don't eat out of here unless you're nasty. I don't like mung bean sprouts, so I'm not putting any on mine. Oh my god! I'm stumped. And not because I don't know how to describe this flavor, but because I don't want to be disrespectful to the places that I've had pad thai. This hits different. If you're gonna order pad thai to go, it's already getting ruined along the way. The noodles are getting overcooked, the egg is getting overcooked, and maybe it's not even that good. This is maximizing flavor. If you have all the ingredients for this, you can find all of them. This will be one of the greatest pad thais you ever have, unless you go to, Thailand or you have a really good Thai restaurant near you. Most of them will not put it out like this. I'm telling you, this is something. He's so excited. He just can't hide it. You have a fork. That's illegal, but whatever, I'll accept it. This does hit diff. Yeah, that goes somewhere else in your body. This is a statement. I think this is the best pad thai I've ever had. Woo! It's that good. You heard it here first, folks. Best pad thai Vikram's ever had. It could be yours too. It could be yours too, and if you want it to be, all you gotta do is follow this recipe. Pop, I love you. You want to know what else makes you have late night sweaty dreams about noodles? B-roll. Alright guys, and that is it. So we ดูเพลินเลยอ่ะป้าเริ่มอยู่เฮ้ยคือก็ถ่ายคลิปก็ดีนะว่าน่ากินเรื่องจริงนะเรื่องการถ่ายทำเขาดีมากเลยคือมันยังไม่ได้กินโชว์เลยตอนที่ผัดอยู่คือน้ำลายแล้วอ่ะกูก้มหน้ากดแก๊ปเลย
รีบร้อนใจร้อนเนี่ยยังไงดีคลิปนี้ เริ่มที่เขาเป็นชาวต่างชาติก่อนแล้วกันทำผัดไทยที่ประเทศเขาไม่แน่ใจดูจากนามสกุลแล้วเป็นคนเยอรมันหรือเปล่ามั่นใจอาจจะสวิสก็ได้อะไรประมาณนั้นก็ดูคงทื่อๆนั่นแหละหรือว่าปั๊กเฮ้ยกระมุกนี้ก็มี What แต่เมื่อกี้ดูจากลักษณะแล้วคิดว่าน้ำมันมันเยอะไปไหมมันจะเลี่ยนไหมมันจะมันไหมใช่ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะไม่ง่ายแต่คือเขาก็พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายแล้วเพื่ออาจจะทำตามเปิดช่วงนี้โควิดไม่มีใครออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ทำกับข้าวกินเองอยู่บ้านก็อาจจะลองทำตามเขาสั่งเอาดีกว่าต้องสั่งง่ายกว่าไงเนี่ยมาแล้วผัดไทยมาแล้วฝากช่องด้วยนะครับผมขอไปรับประทานก่อนครับสวัสดีครับ